السلام عليكم. في التيدي هذا راح نديرو ان تراديكتور. دونك سي اون ابليكاسيون اللي حنايا نمدو لها ان مو باغ اكزومبل اون فرونسي وهي ترجع لنا لا تراديكسيون تاعو اون انجلي. داكور. دونك كيما تشوفوا هنايا عندي دو ليست، اون ليست اف ار فيها دي مو اون فرونسي اي اون ليست ا ان فيها لا تراديكسيون دو سي مو اون انجلي. دونك ممكن تلاحظوا ثاني باللي chaque mot en français et sa traduction en anglais راهم جايين à la même position. يعني par exemple le mot voiture راهو جاي à la deuxième position à l'indice 2. donc لازم يكون ولا لازم la traduction تاعو اللي هي car تكون تاني جاية à la deuxième position، وهذا هو المبدأ اللي راح نعتمد عليه. donc أول حاجة نديرها c'est bel et bien demander à l'utilisateur de saisir un mot. donc راح نكتب mot égale كنشفاو la fonction input. donc par exemple entrer un mot. voilà. ومن بعد لو مو هذا راح نفيريفي اسكو راهو كاين هنايا. دونك هنا لازمني اون كونديسيون، لازمني نكتب if mot in fr. ما نحتاجش اون بوكل. لو مو كلي هذا in il suffit largement. دونك سي سي الكا واش راح ندير؟ حنا باغ اكزومبل جو كري اون فاريابل انديس، راح نجبد الانديس تاع لو مو هذا اللي راهو هنا. par exemple l'utilisateur il a tapé maison. maison elle se trouve parmi les mots هادو. donc انا راح نجبد الانديس تاعها. الانديس تاع هنايا سي 3. اوكي. و دونك الالغوريثم تاعي هذا واش راح يدير؟ راح يجبد l'indice تاع le mot qui a été tapé و il me renvoie le mot à l'indice في l'autre liste، la liste A1. donc indice c'est fr.index de mots. لا خلي جافيش ساعة l'indice هذا باش تشوفوا شو هو. donc voilà entrer un mot par exemple انا نكتب voiture عطاني l'indice 2. très bien. donc دركا لازمني je renvoie la valeur ou là le mot qui se trouve à l'indice 2 في la liste هذه. donc نكتب print par exemple la traduction de mots et un de indice. أنا ما نساوش الأف هذاك. voilà. donc je sauvegarde. voilà. donc par exemple خلينا نكتبو maison. درك أنا maison هذه راهي كاينة هنا، على بالنا بلي راهي هنا. اوكي. دونك راح نجبد لانديس تاعها و جو في رونفويي هاوس هنايا ا ان دو انديس. دونك فوالا نكتب ميزون تكا على انتري. هنا قال لي لا تراديكسيون دو ميزون اي باردون. انا لازمني نحط فوالا لي زاكولات هادو. جو سوفغارد ا نوفو. فوالا دونك ميزون. فوالا لا تراديكسيون دو ميزون اي هاوس هكا. دونك دركا واش يكون لو مو هذا en français il ne se trouve pas parmi les mots هادو اللي كاينين في la liste. يعني واش كون je tape autre chose. donc لازم je prévois la situation هادي، لازم ليا else. donc هنايا par exemple نقول هنا par exemple نقول la traduction de mots n'est pas disponible. أنا ما ننساش encore une fois الأف هذا. voilà واش هنا par exemple je vais taper chat. voilà هنا comme le mot chat راهو ما كانش هنايا، دونك الالس هذا هو اللي مشى، الانستركسيون هذه هي اللي مشات. دونك قال لي لا تراديكسيون دو شان ني با ديسپونيبل. دركا
supposons toujours في الكود هذا كون l'utilisateur par exemple يكتب le mot par exemple maison avec un M majuscule. donc فاش راح ندير في الحالة هذه؟ donc لازمني ندرس la situation هذه encore une fois. donc نجي هنا نكتب mot égal à mot point lower. lower معناتها احكم لي la valeur qui a été saisie ورجع لي les lettres تاعها بكل en minuscule وعاود ستوكيها في la variable mot. d'accord, في la même zone de stockage. voilà. donc là كان نجي هنا je sauvegarde par exemple cette fois نكتب maison كيما هاك. donc voilà, vous remarquez que le code مازال يمشي alors que كون نحي l'instruction هذه je relance à nouveau نكتب cette fois maison avec un M majuscule يقول لي la traduction de maison n'est pas disponible. علاش؟ parce que نقولوا باللي Python il est sensible à la casse. معناتها يقدر يدير la différence بين un M majuscule et un M minuscule tout simplement. donc نعاود نرجع l'instruction هذه. donc الحالة الأخرى اللي حبيت نهضر عليها سي واش كون يعني l'utilisateur il tape un mot en anglais و le mot هذاك راهو كاين هنا. ماذا بيا ندير la même opération mais à l'inverse الخطرة هذه. يعني راح نجبد لانديس من la liste AN تاع le mot qui a été tapé ou la saisie و je renvoie la traduction تاعو. donc راح نجي هنايا ندير else if لا elif mot in AN يعني le mot هذا il se trouve في la liste AN. donc هذا واش راح ندرس في الحالة هذه. donc de la même manière indice égale à cette fois AN. الخطرة هذه راح نجبد l'indice تاعو من la liste AN. donc AN point index mot. voilà, هنا je vais afficher le même message. donc ça fait ça la traduction de mot et الخطرة هذه نكتب FR. voilà, donc je sauvegarde. donc par exemple خلينا نقولوا sun. donc la traduction de sun est soleil. donc voilà, هذا هو le traducteur. là كان عندكم des questions n'hésitez pas ou je vous dis à la prochaine vidéo.